Johar ge haga misi ko. Ondo aling Manas Karo aling kaji tene. Ondo tising bu ayumiya ma lagid mid bar podo kaji. Bapa go'yan pore hon uduq kida je ma ke brudhasrom reng bagiatuye. Ena chenam hon ma ke brudhasrom re bagiatuye. Hon mise mise inta sen kate ma ke nel huju itai kina. Musing din brudhasrom te miet phone huju ine. Ondo phone reko kaji kida, ama ma homo esu pure kharap akana. Nel te hanja huju me. Hon brudhasrom re esu hanja te senian te ondo nel kiye, sarige ma homo esu pure kharap akana. Enate hon aya ma japa re dubiana ondo kuli kiye, ate ma, any am lagid chinany chike daye? Ona kaji ayum kete ma kaji kida, nenta esu lolo tana. Ena lagid mendo pangka lagu any me. Ondo nenta re joma nu bani ka hoba tana. Ena lagid mendo fridge agu any me. Ena mente esu somoy renge teng tayu tene. Hon ma ke kaji ayum kate jokeno gari hapaena. Ma ke kuli kiye, ate ma, nenta re imin dine tem tayene, imin teng kam kaji edinye, ondo ama na kom somoy mena rem kaji ing tenem? Ente ma kaji kida, babu, nen lolo ondo renge ente kosto any sating kidany. Ondo am ondo musing ama bureyan rem, neka judi ama hon ko ko brudhasrom reko bagiatum redo, am do kam sating daye. Enany uduq tai kina babu. Nel kida bu haga misi ko, abu bapa ma ko chiming ko abu ko uduq ebu tene. Ente ende abu do bapa Bapma goa chitan re juka uruq kabu jugaw deitene, je ako kom somoy emteng re nika brudasrom re bu bagiat kutana. Ondo haga misi ko nika kabu paiti chi abu ondo musing abu bu bude obu chi kom boyes, abu bu kom boyes somoy reke nika ge judi ko abu ko brudasrom ko bagiat ube, endo abu bu chilke bu adaya. Ondo haga misi ko, do nen jagar chilke ayumiyana, do niyati ape comment box re ol kate pe jonawañe. Do tising do nimiyang gin kaji diye, johar ge.